Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Bapak Ketua Kepala Wilayah, Bapak Kadus, segenap para asatid, ustazat, segenap para RT, Bapak Ibu tiang, adik-adik tiang yang tiang cintai, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, bareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kelem sine, mauq ite bareng-bareng hadir majelis taklim, bareng-bareng hadir, ne hadirin undangan dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi majelis taklim ini undangan dengan Allah Ta'ala. Amun Pak Bupati ngundang epe, hadir apa ndeq epe? Hadir apa ndeq? Hadir. Ite semua ite hadir. Bupati. Nah, ini nengke ite teundang siq Allah Ta'ala. Amun tehadir pada manusia te berkat mauq te. Amun tehadir leq undangan Allah Ta'ala, mbe pe mauq berkat. Nu, mbe pe kotak. Mbe pe mauq pahala. Pahalane jembe, cuma leq akhirat tedait dia. Maka pahala epe sigirang ngaji, padahal lelah epe ngoneq mungkin gaweq pegoyan epe sibilang jelo. Apa gaweq epe ngoneq? Nang bangket? Bangket. Terus? Ngawis. Araq ngawis? Nah, lueq. Pada wayah leq bale ngawis endah. Oh ya, mama. Ngawisang samping dengan laguq. Nah, selapuq ane sino, alhamdulillah, bagus. Maka ndeq-ndeq telupaq endah tegeh tepecu mete negeri duniante, tepecu endah mete bekal untuk negeri akhirat. Nah, karena ndeq naraq jamin ite selamat apa ndeq leq akhirat. Maka ne kehadirante sine kan mudah-mudahan dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ite selapuq te siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, siq ngerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Perjalanan Isra Mi'raj sino perjalanan siq luar biasa. Perjalanan mun tebo nyebutne ndeqne sia-sia perjalanan Baginda Rasul. Nah, jarine apa tujuan Baginda Nabi Isra Mi'raj? Apa tujuanne? Gen jemput perintah salat lima waktu. Nah, maka pelajaran pertama siq mauq te apa sino? Ite ndeq pinaq. Apa tepinaq? Perjalanan idup te sino, perjalanan siq bermanfaat. Ndeqne sia-sia. Nah, setiap jelo, bilang jelo, amun bau jaq tepikirang ya. Apa tepikirang? Ibu-ibu, apa pikiranne bilang jelo? Apa kandoqku gaweq nengke, ngene ni? Ya, ibu-ibu ni. Oh, nggih, tetu apa ndeq ini? Tetu. Bapak aja napa? Mbe koning habis jelo ni, ngono. Ha, kadang ini pikiran bagus, silaq ne ngumbe-ngumbe. Laguq ande ndeq telupaq endah, Bapak Ibu tiang. Apa teingetang endah perjalanan Isra Mi'raj Baginda Nabi, badaq ite marokat si beru sino, agan idup tena bermanfaat. Apa tepikirang endah? Kepikirang. Kire-kire jelo ini apa pahala gawe te? Kire-kire jelo ini araq ndeq dosa salaq te siq terik, siq tehapus siq Allah Taala. Ye, endah tepikirang. Agan ngumbe, agan idup te bermanfaat. Kata guru kita di Mesir, Syekh Ali Jum'ah, apa kata beliau? Ini ongkat beliau. Di antara tanda umur dengan sino berkah. Tanda umur dengan sino berkah, bilang jelo nambah ilmuna. Bilang jelo nambah pahalana. Bilang jelo nambah apa ndah? Apa ndah? Nah, kan nambah dosa aja. Bilang jelo kurang dosana. Bilang jelo araq pokokan pegoyan si minaq Allah Taala demen ino gawena. Ini tanda umur dengan berkah, kata beliau. Oh, jadi ndeq nang tanda umur dengan berkah nambah kepengna, ndeq. Tanda umur dengan berkah nambah seninaqna, ndeq. Bapak-bapak demen nambah patah dengan seninaq aja. Nah, nenia laguan iya tepikirang agan ngumbe. Pertama, murah kasih baru perjalanan idup te agan jadi perjalanan si bermanfaat. Agan dende na sia-sia. Kan tao te, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah Taala nyiptayang ite agan tetao nyembah Allah Taala. Amun Imam Ibnu Abbas, "Illa liya'rifun," ngene nafsirangna, agan tetao anggun tengenal Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maka iya ndak tepikirang ibu-ibu. Jadi samping ibu-ibu mikirang jangan bilang jelo, pikirang endah. Ngumbe kira-kira baktin de leq semamaq de leq jelo sino. Ngumbe kira-kira amal ibadah de leq jelo sino. Bagus ke penting, ya pikirang. Bapak-bapak, onepe misalna mangkat si beru, pacu ngawis, pacu ruruai. Aku ingat ndak girang ni pesang batu rai. Ndeq jadwal pendek ini macam-macam. Kan araq dengan kadang dah bapak ngawis sino. Kan mun bahasa tuyana apa arane no si bedeang awer-awer kena bahasa tuya. Hah? Awar-awar, aduh, ini totoq itu. Awar-awar. Hah? Babar bahasa tene. Babar. Kan ini penanda. Agan ndeq tengawis leq mangkat dengan. Ini pembadaq, ini ndeq ngawis leq ite. Ana sino. Ugoyo, gitaqne kiri kanan. Daraq, besang rebes lawis dah. Rebun dengan. Hati-hati. Kenapa? Kanja, misalnya, yo, kanja ndeq nite akan rebu, ngendah. Kan ngono? Ndeq nepe ngelorang rebu, nggih, tetu ndeq nepe ngelorang rebu. Laguan rebu sino, ai sadi epe? Sampi, sampi sino kumbe epe ya? Jual, kepeng no kaduang epe ngumbe? Mangan, beli beras, bepe suka dengan rebun dengan. Artinya apa? Sepele sino laguq jaga ya Bapak Ibu tiang. Agan bermanfaat idup te di dunia sini. Pira laloq pe umur te semendaq amun tebandingang kance umur-umur umat si lain. Umat-umat lain sino jaqna kadang umurne 700 taun. Umat Nabi Musa, Nabi Nuh 950 taun, karang 50, karang 50 baru ne mauq 1000 umur. Amun ite jaq 60, 70. Nah, ino pun jarang yang sampai lebih lengan ino. Artina apa? Waktu umur te sine tebareng-bareng keduang ya tipaq amal si bagus. Nah, ndaq sampai tesia-siayang. Maraq kun perjalanan baginda Nabi, semendaq perjalanan baginda Nabi. Mele nganan no, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lengan Mekah sampai mbe? Beri jarak. Len doang Palestina. Tahu Palestina? Tahu darah Palestina, ibu-ibu? Hah? Tahu darah ngono? Tahu iper ngono? Oh, Pak, tahu iper Palestina? Perempatan Iqbal budaya. Iya, ada bukit Toya. Toya ini ya. Nah, jadi nah, tola ini. Jadi nah, masya Allah, luar biasa perjalanan. Semendaq laguq bermanfaat luar biasa. Apa manfaatnya? Masya Allah, tabarakallah. Ngajarang ite. Apa manfaatnya? Menjemput perintah sholat. Artinya apa? Di antara pelajaran site bait sino, semendaq ite hidup di dunia, laguq manfaatang yang maraq kun baginda Nabi, si perjalanannya jauh, lawan semendaq, laguq masya Allah, tabarakallah, jemput perintah si mulia, bermanfaat pelekaan baginda Nabi. Ite endah dengan endah Bapak Ibu tiang, bermanfaat endah kehidupan dunia ente. Tebarang-barang. Ndaraq so dengan larang ite misalnya ngawis bagus. Laguq inget deh, papah pengawis sino, lengan pelekaq, lengan balik, berniat bagus. Papah pengawis apa niat pengawis? Lekaq lengan balik apa araq baca nepe doa? Ndi ulaq ke ndi? Hah? Hah? Oh, pokok sabol karung. Ya wani hante pokok sabol karung. Kadang dengan lalu ngawis, pokoknya wala bismillah wala apa, nyampak. Bait karung, bait awis lekaq. Kan ngono? Nah, lupa berniat, Bapak Ibu tiang. Apa kan niatnya, Bapak-bapak? Bah, berniat kah? Pengawis agan naraq pekodu gen nyadi anak jerin te. Nih, araq kena kelorang. Pahala mu pengawis. Pahala. Yuk kan kita ngawis-ngawis, matang temu pahala. Nggih. Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya, fayasiru a'malil akhirah bi husnin niyah. Lueq pegoyan dunia ruan tadahna, laguq mau ite pahala karena niatnya bagus. Ngawis pegoyan dunia apa akhirat? Dunia ruana. Karena sampai sini dunia. Laguqan ini ebe mau pahala piran na bagus niatnya ngawis. Apa niatnya? Marasi baru. Ke niatnya ngawis, araq tekedu metaang anak jerinte, keluargante, mun tabu nyebut apa? Sangu ibadah te. Ya niatang lengan balik. Ya niatang. Lu lengan jemaq. Ndak ke lengan neke, neke ni pengawis neke ja. Lengan jemaq. Niatang sino. Laguq sebaliknya kata baginda Rasul, kam min amalin yatasawwaru bi surati amalil akhirah, fayasiru amalad dunya bi su'in niyah. Araq so endah pegoyan bagus. Laguqan niatna lenge. Jari ya pegoyan dunia jarina, ndeq namu pahala. Araq dengan ngaji, apa niatnya kata ngaji? Belajar apa mu kotak? Hah? Belajar. Mu kotak ini je bonus nininya. Mun pe mau alhamdulillah, mun ndeq, astagfirullah. Mun ndeq, ndeq rezeki nepe. Lagu lamu lagi tatiang kalau puan. Nah, jadi si ngono-ngono, nende lupa niatang nah bagus. Ibu-ibu, apa niatnya masak bilang jelo? Apa ibu-ibu? Loh, daraq niat pikir bilang jelo. Oh, pengempan semama. Pengempan senino, mana Pak? Kepala Pak Kadus. Niat epe bilang jelo pertama, niatang diri epe sino sebagai bentuk bakti leq semama epe. Epe, siapa arane? Si mongkak kelak mana si kelompok anakku. Niatin sebagai bentuk bakti epe leq semama epe. Mau epe pahala? Mau. Nah, ya niat sino. Nende sambil nemuni, ya lonto tepriapang dengan dolo sini kana. Nende, urung epe pahala. Dalam kitab Durratun Nasihin sini jelasang si para ulama. Sai girang mopoq, ibu-ibu atau bapak? Oh iya, mesin cuci ngono. Oh, gerak jamaah. Eh, berbicara ni mesin cuci. Mesin cuci si bedang cok atau gigi dua? Mesin cuci ini kadang-kadang. Ah, mesin cuci. Lalu nanti atau mesin cuci apa kan maksudnya? Ah, epe ibu-ibu. Tegeh epe misalnya nyuciang bapak-bapak tiang nih. Amaq-amaq tiang, mun tiang jaq amaq, ka tiang nang orang tiang. Inaq kan jamaq. Tini siapa? Sangke sangna sade rendang nih. Sangna bapak mami. Nah, jadi nah, setiap epe berosok bahasa toya. Ngecak pakaian ini pe. Rek, ngono. Nyikatin ya. Setiap epe nyikatin popoan wayah mama, pakaian si dekil, sekeq daya salaq epe tehapus. Ibu-ibu. Berarti semakin lueq popoan, semakin lueq depan apa arane? Sikatan. Semakin lueq daya salaq epe tehapus, ibu-ibu. Demen wayah mama. Awas, jemaq dah duit kau yang popoan kena wayah mama ni. Nah, lueq muepe pahale. Laguan ingat ibu-ibu, ndeq naraq niat epe macam-macam. Ya, ya lonto atau pandangan mama sini sambil nasi ngerawas sambil nemu. Ndeq urung epe mu pahala. No, dunia sino laguan bagus sisi niatang pahala akhirat. Jadi. Nah, agan ngumbe nih perjalanan Isra Mi'raj baginda Nabi sino kan agan temau pelajaran si berharga. Apa pertama? Sebentar perjalanan itu tetapi banyak mengandung makna. Pertama mau te pelajaran apa sino kehidupan kita di dunia sebentar, tetapi jangan lupa gawe ia isi ia si pengoyan-pengoyan si bagus. Kumbe na Bapak Ibu tiang. Amun dengan-dengan laeq sino, dakana belo umurna. Ita ponta umur tuan baginda Nabi, laguq bau ita gen maliq pahala-pahalana dengan-dengan sino. Jadi ita umur ta 60, 70. Bau ita gen maliq pahala dengan si ibadah 600 tahun, 700 tahun. Kenapa? Nih keutamaan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, termasuk jemaq papah te puasa, Bapak Ibu tiang. Nah, bagus isi neh jaga-jaga puasa te. Nah, latih diri te untuk bersedekah di bulan-bulan sini. Latih diri te untuk baca Quran. Latih diri te untuk ya si bagus-bagus istighfar. Nah, jemaq bersedekah terutama. Mau bersedekah sino mana-mana daka-dakana polak. Polak bahasa ini? Nih, mau polak mana-mana kenyaman. Buang pelungguh misalnya semeton jadi kenyaman, beng ya. Kedua buka. Mau epe pahala ndak? Gente terbiasa. Sekediq sino, masya Allah, pahala luar biasa. Nah, ini pertama. Dua, perjalanan baginda Rasul Isra Mi'raj. Tegehna Isra Mi'raj baginda Nabi sino, masya Allah, tabarakallah. Beliau sino kan kita nah, apa ngana? Linuriyahu min ayatina. Agan ku penggitaang, kami pengen kami perlihatkan kepada baginda Rasul. Apa na penggitaang baginda Nabi? Ayat-ayat kami, kata Allah Ta'ala. Apa kenana? Oh, macam-macam kita na baginda Nabi tegehna Isra Mi'raj. Araq dengan kita na beji manusia na. Laguq tianna mara beleq bale. Beji. Mohon maaf, sangara beleq tianna tini. Dia maksud tangan. Mara beleq bale. Beji manusia mara beleq bale. No jendeq na busung lapar malik. Busung lapar kan nyendi. Kurus tian dang beleq. Nah, nauzubillah, nah, jauh-jauh ke bija jadi tin. Nah, araq kita. Oh, ino yang ngumbe ngana. Ternyata iki makan makanan haram. Hah? Biawang ngoneq girang manuk rabun batur. Ya wah sino ngoneq dengan si girang apa rana ni pesang batur ai. Kenapa? Ai sino syubhat jarina. Oh, ke misalnya pade tanam epe. Engke ndeq na jadwal epe nganu ai. Ah, terus tamang epe ai. Nah, tamang aiq ternyata beleq pade sino siq aiq sino. Setelah sino ternyata jari ya nasi. Nasi sino kelorang nasi anak jari. Hati-hati. Syubhat, bahaya. Nah, kita tayanang kita dengan ngeno bakatuan baginda Nabi Jibril, sai sino? Oh, ino umat pelungguh, wahai baginda Nabi. Yang ngumbe ampun dengan malu ruana, ternyata laeq leq dunia sino girang makanan-makanan haram. Gitaqna malik siq baginda Nabi, araq dengan, wih, larang semenat tegunteng elaqna. Pas tegunting elaqna, malik pasangna. Gunting, malik pasangna. Gunting, malik pasangna. Ngumbe bidang ni tegunting elaqta. Sakit ya nah. Ini tiang rani. Nah, sakit luar biasa. Nah, gitaqna bakatan baginda Nabi, sai sino? Eh, Nabi Jibril maraq, sai sino? Oh, ternyata kata Jibril, ya wah, dengan si girang demen begosip. Ibu-ibu, ide girang. Nih, girang ide begosip. Saudara begosip, ngeraosang dengan. Yoda doang ngeraosang batur. Apa ya terusin? Kedak negatif luar biasa. Apa nih ngeraosin dengannya mudah doang, ndak, ndak, macam. Oh, sing ngono-ngono gitaqne siq baginda Rasul. Nah, ini badaq ite pelajaran Bapak Ibu tiang. Amun ndeq tetaoq tentang sopoq ilmu, amun ndeq tetaoq, maka pada belajar, pada ngaji. Mun ndeq tetaoq, baginda Nabi ni langsung, oh, taoqku sini yang ini apa dengan ini? Ndeq, nanya sama malaikat Jibril. Ini kenapa Jibril kok dia bisa begini? Ini badaq ite agen tebaju-baju ngaji. Nah, nih, neneq tegirang no kata, aduh, ku doang ndeq ku sekolah, bau be ku mangan. Akan dekat ndeq meq sekolah, bahasa toya nana. Nah, kan ndeq meq sekolah anakku mana? Bau be mangan jemaq, mana anakna. Neneq. Ah, amun misalna epe jadi dengan toaq ndeq selesai sekolah, usahayang bija jari ente selesai. Bija jari epe, epe misalnya S1, bija jari ente S2. Epe S2 bija jari ente S3. Epe S3 bija jari ente ndaraq S4 selesai wah ino. Ya, pelajaran luar biasa Bapak Ibu tiang. Kumbeqna ilmu sino penting gati. Mele pe solat. Araq dengan mele solat, taoq ilmu solat, sah solatna pe ndeq? Ndeq. Ndeq kasih muda-muda, sering tiang nyontoq. Epe mongkaq, mongkaq bahasa tene? Nah, ibu-ibu epe mongkaq. Amun ndeq pe taoq ilmu mongkaq, ngantes pongkahan epe. Ngantes bahasa tene dah. Sekarang nasi ngantes ndak kata jangan empak kurang baik doang. Aran je nene bodeang ilmu tentang mongkaq. Ini baru ne ilmu mongkaq. Ini namanya ini idap tebeklor. Apalagi ilmu tentang agama, apalagi ilmu tentang kedokteran, apalagi ilmu tentang sing ngono-ngono sino, maka pada ajar anak jari ente agan nemilu pacu-pacu nuntut ilmu. Pacu-pacu. Ndaraq rugi nepe Bapak Ibu tiang nepacu anak nuntut ilmu. Ah, kenapa? Ia nuntut ilmu, rizki na mesaq. Sering tiang sampeang, amun misalna araq, mohon maaf, araq girang kanak nganggur. Rizki kanak nganggur gin sadene siq Allah Taala. Araq dengan girang ibadah, rizki dengan ibadah beangna. Araq dengan girang besekolah, rizki dengan besekolah beangna siq Allah Taala. Laguq ndeqna mungkin ya nganggur-nganggur rizki dengan sekolah mun ndeqna mungkin. Artinya apa? Ah, ke sabarana pecu-pecu isi sekolahang bija jari ente. Karena ia sino salah sopoq harta si lebih berharga daripada kepeng manapun. Amun wah tao ngaji bija jari nepe aman. Apa mu amun aman? Amun pe mate bejulu. Sekeq angen epe mate kumbena araq bacang epe kulu Fatihah. Aku mun ndeqna tao ngaji dengan dunia doang wah repot epe. Lelah ibe nyeruna. Wah, itu mantuk sembahyang di dunia. Leq akhirat, ipe ndaraq dengan ngirimang ipe Kulhu Fatihah. Ndaraq gen ngirimang ipe amal ibadah. Kenapa? Ndeqne ninggalang anak bije jari sebedang ilmu. Makanya oleh karena itu ke sekolahang adik-adik kami ni. Marangkun bagi harus kepo baginda Nabi. Padaran kepo. Tahu aran kepo? Hah? Melihat nenau. Mele apa? Mele nenoang. Ah, tengi nyimak dengan azan. Allah. الله أكبر، الله. Sekat. Lang. Ayo. Ya, pakai ya. أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، سيدنا محمد. اللهم صل. Nah, jadi ya pelajarannya si nomor dua, apa sino? Baginda Rasul sino ngajar ite agan amun ndeq tetaoq tentang ilmu, terutama ilmu-ilmu agama ataupun ilmu-ilmu si umum, ino si penting, si bagus-bagus sino, kah, pada ketoanang ya. Amun ite taoq, mana-mana, nih, bije jarin te, sekolahang. Ndaraq rugi nepe, Bapak Ibu tiang nyekolahang anak jarin te, atas-atas. Kadang ini ndeq, aduh, dakaq pe S2, S3 ngene, jemaq mun pe jadi dengan ine ngene, leq dapur be toq epe ngene, ngene anak. Ndeq ngene. Semangatin anak teh. Ah, kenapa? Karena kan dengan mun te mele bahagia di dunia kan sebutne ya, fa alaihi bil ilmi, harus tebedue ilmu. Ah, sai-sai mele negeri akhirat bahagia, fa alaihi bil ilmi, harus tebedue ilmu. Sai-sai mele dunia akhiratne bahagia, maka harus tebedue ilmu. Maka Bapak Ibu tiang, ini perjalanan Isra Mi'raj ini kembali ite agan te bareng-bareng Nah, tedidik tetanamang leq anak jerinte agak pecu nuntut ilmu. Siaran dengan nuntut ilmu ino, rizkine wah tetanggung siq Allah Ta'ala. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ngana. Dengan-dengan si tetu-tetu dakwaan, berjihad, tetu-tetu lalo perang karena Allah Ta'ala, nuntut ilmu karena Allah Ta'ala. Lanahdiyannahum subulana. Kami wah gen nyadina hidayah, kami wah gen tanggung idupna. Makanya dengan amun lalo nuntut apa, nuntut ilmu atau nuntut rizki. Nah, nuntut ilmu atau nuntut rizki. Ino tegehna ninggal dunia, misalna bapakna nuntut rizki, nuntut ilmu, itungna mate syahid isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan lalo nuntut ilmu. Tegehna lalo nuntut ilmu, ninggal dunia itu tak nuntut ilmu. Mate syahid. Apa araq mate syahid? Mate syahid sino dakwaan 40 lengan keluargana, bau ya tesadeq syafaat isiq ia dengan si mate syahid sine. Padahal 40 keluargana sine wah setempel tame nerake. Laguq mun araq keluarga sekeq mate syahid dakwaan, bau dakwaan tebeng syafaat isiq sai, isiq si mate syahid sine. Nah, no mun araq dengan lalo nuntut ilmu. Sang ndeq pe bau, gana sang araq ke pe mele dagang no gen mate syahid itu leq Palestina. Tuh berjihad leq Palestina, tetembak siq Israel. Leq pe. Mau satu ya, nah, sai payah, ngana. Dan mele. Maka mana-mana lalo tuntut ilmu sino. Seandainya ninggal dunia, bapakna nuntut ilmu, masya Allah, mata syahida, dihitung mate syahid. Ependah Bapak Ibu tiang, Bapak-bapak, amun bapak pengawis misalna, ini tak tahu, ndak nih, dengan lain ke? Ninggal ya kene ngawis. Nah, ninggal kene ngawis. Nah, amun niatne ngawis bagus pada si ngoneq, maka ninggalne itungne mate syahid. Kan ite ngawis-ngawis, masa te mate syahid? Nggih, karena niatne ngoneq berangkat dengan bale bagus. Ya pun dalam awal dengan awal perlu tersebut ya, nah bagus isiq niatang isiq ngono-ngono sino. Papa pe nyadeq sempi sini rebu. Wah, itu berniat apa ndeq? Ndeq. Terang yang penting nebesur doang sempi sini. Cuma je berniat apa niat pe? Niat sedekah. Sedekah tiba sempi. Epe ndak baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sadeq sempi no. Nenek ke sempi no pe paksa baca bismillah. Pertong bismillah kok. Nenek bau. Aneh nia bahasane sempi sino. Epe bacaan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kah. Kuniatan dalam hati, kuniatan sedekah, mudahan berkah. Jemaq papa penjualne sempi sino mahal det epe ji. Kenapa? Bagus carane ngadok buatne. Nah, sepele laguan, masya Allah, luar biasa ternyata. Nah, kemudian si beruq sino, kah, nih, ite misalne pe, bau ite besekolah, semele pe besekolah, bapak-bapak masih? Semele pe penting. Sampai pe semel nih. Mulai Mesir tuh, no, Mesir. Mulai Mesir, ino jauq anak kena sekolah. Toaq pe sekolahne TK. Toaq-toaq TK ya. Laguq TK leq Mesir. Ndeq TK leq ite. Mun TK leq ite coba epe berimit so itu. Orang adik-adik ngene kan. Itu kenapa? Ino nandayangne ternyata leq Mesir sino, masya Allah, tabarakallah. Dah karena toaq masih ya genem demen nuntut ilmu. Nih, nah, apa nih, nah, kita nah toaq ndeq. Araq leq Mesir aranne Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam. Beliau imam beleq luar biasa. Beliau sini tao epe nuntut ilmu, lenganne berumur 50 taun. Ampun mele nuntut ilmu. Araq epe umur 50 taun leq ite? Pire umur epe wayah? Araq umur 50 taun? Araq lebih nih. Umur 50 taun nuntut ilmu. Laguq ternyata jari ulama beleq ie dakuan. Padahal lenganne 50 taun baruqne belajar. Artina apa? Amun temele belajar, ndeq naraq si mustahil. Ndeq pilo toaq, teke gin belajar alif ba ta. Belajar, belagu nyebut-nyebut. Sande pe sama barang mau bea-bea sini. Misalnya ni tetaoq, no. Belajar. Adikan teninggal dunia dalam keadaan belajar daripada ninggal dunia ndeq tetaoq pepe. Dicatat oleh Allah Ta'ala mati, nah mati syahid, barokat si berusia. Ita ndeq tetaoq ngaji, ndeq tetaoq pemenangane. Ka, ne Allah titip bija jarinte. Serah, lalu bersekolah. Serah, lalu nuntut ilmu. Selesai tanggung jawab ta jadi dengan mama, jadi bapakna, aman ita di akhirat. Kenapa? Ita pe tanggung jawab. Jadi seninaq te sino, imun te bedue seninaq. Amun ndeqne taoq hukum, ajar ya. Mun ndeq temele ngajar ya, suruh rano nuntut ilmu, lalu ngaji. Bija jarinte ngene ndaq. Hati-hati. Unda kuan jelasangna, araq dengan nine statusnya sebagai seninaq. Araq anak statusnya sebagai anak. Tame nerake misalnya. Toaq ipe ketoanang siq Allah Ta'ala, wah ke ngajar ipe si bapak ipe. Ndeq, ngono. Mun ndeq, tanggorang kumbe bapak ipe, tame surga wah ye ngono. Tanggorne bapakne. Kemudian setelah tanggor bapakne, tetu ndeq kuah ngajarne ngono. Nggih, ndeq kuah ngajarne ngono. Urung tame surga bapakne, jerumne dalem api neraka. Kenapa? Ndeqne bau ngajar anak. Ndeqne bau ngajar seninaqne. Oh, angka ibu-ibu, ya, no, ite tanggung jawab te dengan mame sino. Bega berat. Nah, artina apa? Ka, ndeq tebau ngajar ya, serah ya ngaji, serah ya bersekolah, serah ya nuntut ilmu. Jemaq leq akhirat, ketoan ite siq Allah Ta'ala. Eh, ndeq puang ngajar ya, nggih ndeq tiang wah, laguq serah ku ya lalu bersekolah. Serah ku ya lalu ngaji, awak ka aman wae pe, berarti mule tele kana sini, ngono kan selesai tanggung jawab ke dunia akhirat. Aman. Oh, angka adik-adik, ipe endah, tegeh ape besekolah, pacu-pacu isiq ta. Rajin-rajin isiq ta nuntut ilmu adik-adik sekalian. Rajin-rajin. Ndeq naraq si mustahil mun tetu-tetu nuntut ilmu. Ndaq ke ngene, aduh, kaji te kanak-kanak repuq, masa kite bugiran nang kota. Bau ipe. Tiang doang ini. Wayah mame S3. Wayah nine S5. Paham ibu maksudnya? Wayah mame SD kelas 3 ne tamat. S3, aku SD kelas 3. Jerah wayah mame ndeqne tutup, ndeqne selesai. Wayah mame no. Ceritane je ngawis-ngawis gawe. Sampai neke ne tukang ngawis. Wayah mame, tapi pegoyan mulia. Wayah nine S5. SD kelas 5. Selesai. Laguq ndeqne nutup kemungkinan. Amun adik-adik sok pepacu belajar. Bau seite tun tabarane siq Allah Ta'ala. Karena ndeq naraq si ndeqne mungkin menua Allah Ta'ala bekemele. Maka ndeq pengen lo kanja wayah te ndeq tamat sekolah masa ite bau doang sok pepacu adik-adik. Nih, nine mame. Lo ite kanak-kanak repuq berbicara, dah kata repuq, toya repuq endah. Bau ite mun tetu-tetu. Bau ite. Sok tetu-tetu belajar. Artina apa? Ipe bapak ibu tiang serah nah bagus adik-adik kami nuntut ilmu. Karena gubuk gempeng te sine, ndeqne gen bau jari hebat mun leq ite ndaraq dengan berilmu. Mega susah. Gubuk gempeng te sino, ne te ite nengke doang keadaan zaman te beda. Kehidupan susah lah. Apalagi 25 tahun ke depan, umbe kira-kira susah napa juaq sini. Mun ndeq tao due ilmu, selekene berat. Ndeq bedue ilmu, selekene susah. Oh, aku mun dengan apa yang ilmu, aman insyaallah. Aman. Ndeq naraq si menutup kemungkinan. Leq Mesir endah bapak ibu tiang. Guru-guru kami leq Mesir sino. Beliau sino ternyata mun takatan mene nye doktor ngata. Lebih telengan ipe melengan de doktor ngata. Syekh ngata apa anak. Ternyata ndeqne sekediq si lengan gubuk-gubuk repuq idup apa arane lenganne dateng. Nuntut ilmu jadi ulama beleq leq Mesir. Manjuran siaran Kairo toq kami besekolah leq Mesir sino. Ino mun tabu nyebutne Jakarta lah leq ite. Perjalanan 4 jam. Perjalanan 5 jam dengan Kairo sampai bale ne guru-guru kami sino. Kita tetu repuk bale ne. Laguq jari ulama beli. Kenapa? Karena tetu-tetu ya nuntut ilmu. Maka ipe adik-adik tiang, ke mun besekolah, pacu besekolah. Ah, ipe nda bapak-bapak, ibu-ibu, tagihan lalu mondok, lalu besekolah, serah na tetu-tetu adik-adik tu sino. Agan ngumbe, uleq injuk ilmu si berkah, uleq injuk papa si luar biasa, agan pe mauq dunia akhirat. Luar biasa mauq dengan si munoa bedeang ilmu. Nah, maka ini pelajaran dua mauq te dengan perjalanan baginda Rasul. Apa pertama? Ke dakaq ne singkat idup te. Mari kita lakuin semuanya agan jadi amal ibadah. Pada pun baginda Nabi Isra Mi'raj sebentar, laguqan, oh, luar biasa ternyata faedahne beli. Dua, ke tebareng-bareng rajin-rajin nuntut ilmu, rajin-rajin ngaji. Adik-adik rajin-rajin epe besekolah. Ndeq naraq rugine dengan girang besekolah. Ndeq naraq rugine dengan rajin. Ndeq pe agin apa, ndeq pe agin nyesel lamun ndeq pe bejoraq nengke. Laguq nyesel epe adik-adik tiang mun ndeq pe rajin belajar nengke. Bapak-bapak, araq epe nyesel ndeq pe besekolah laeq? Lueq no, kendaitan. Epe adik-adik ndeq bare penyesel dengan toaq te. Sang dengan toaq te jumati pe ndeq besekolah laeq. Laguqan kan mungkin orang tuane ndeq ne bau isine. Kadang sekolah jauq ngene. Kadang endah ndeq ne bedeang beselane, laguqan alasan laeq kan. Tetu keno? Wayah meme doang laguqan laeq pramuka kene-kene. Ndeq ne milu pramuka kumbeq ne, ndeq ne bedoe kelambi selane pramuka. Semprak ne si gurune, jerai sekolah terus. Wayah meme leq bale. Laguqan, ya udahlah, ndeq ne ngumbe-ngumbe. Ngo amun ite nengke adik-adik, insya Allah kelambi due. Sope pacu besekolah doang adik-adik, siap dengan toaq te pasang badan biaya ite. Nah, iya, sine Bapak Ibu tiang. Ke mohon maaf, mudah-mudahan araq manfaatne untuk ite kelakuan te. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Te bacaan Fatihah untuk kedua orang tua kita, selapuq dengan toaq te, selapuq dengan si wah berbuat baik, dengan si wah zalimin ite, dengan si demen, dengan si demen ite, orang-orang kita cintai, orang-orang mencintai kita, selapuq si wah nyumbang berjasa leq musolan te, selapuq guru-gurun te, para pejabat pemerintahan te, kepada ite keluarga te, ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.